Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы адырраҭара «Амилаҭтә економика». Иҳаҩсыз ҩымчыбжь беиан аекономикатә жәабжьқәа рыла. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи Урыстәыла аенергетика аминистр ихаҭыԥуаҩ Кирилл Молодцови Москва рнапаҵаҩит 2018 шықәсазы анефть иалху аалыҵ аекспорттә баџь ада Аԥсныҟа аҭагалара амҽхак азы аиқәшаҳаҭра. Аекономика аминистрра ишьақәнаргылоит акадрқәа ррезерв. Аминистррахь аусура зҭаху имоуп алшара иҩыр арзаҳал асайт аҿы. Уи азы аекономика аминистрра асайт аҿы иҟоу арезиуме абланк харҭәаатәуп, нас уа иарбоу аелектронтә почтахь инашьҭтәуп. Иазгәаҭатәуп ари аус аҿы рхы аладырхәыршауа астудентцәагьы. Ахьтәы ҭагалан ҳәа изышьҭоу Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи ааглыхра цәыргақәҵаҿы ицәыргаз Аԥснытәи аалыҵқәа иреиҳаӡоу ахәшьара иаԥсахеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра инадҳәаланы Аԥсны Амилаҭ банк агәаларшәагатә монетақәа шыҭнажьуа атәы аанацҳауеит. Иахьа атема хадас ишьҭаҳхит абанктә система аусурахь иаҵанакуа аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аҿиара амҩа иану абизнес эквайринг. Иара атауари еиуеиԥшым амаҵзурақәеи рзы абанктә хыԥхьаӡара аҟынтәи акарточкала аԥарақәа рахыхра ауп иаанаго. Уи азы рхы иадырхәоит ҷыдалатәи амыруга POS атерминалқәа. POS ажәа аагоуп англыз бызшәа аҟынтәи, Point of Sale иаанагоит аҭирҭа ҭыԥ. Еквайринг ишиашоу иадҳәалоуп акартақәа рҭыжьра. Раԥхьаӡатәи абанк карта адунеи аҿы иҭыжьын 1951 шықәсазы Ниу-Иорк. Ҳара ҳтәылаҿы раԥхьаӡатәи абанк карта ҭыжьын 2012 шықәсазы. Раԥхьатәи а-POS терминал ықәыргылан 2013 шықәсазы. Аԥсны иҟоу икоммерциатәым аԥарашәарақәа раҳасабкратә ассоциациа «Аԥра» иаанышьҭыз адырраҭарақәа рыла ҳара иаҳбоит хәышықәса ирылагӡаны акартақәа рыла имҩаԥгаз абанктә операциақәа есышықәса аизҳара ишаҿу. Уи зыдҳәалоу зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥарашәаратә мыругақәа реизҳара ауп, насгьы атәанчаҩцәеи ауалафахәы зауеи рзыҳәаны иаԥҵаз апроектқәа рыла иҭыԥыркуа акартақәа рҭыжьра амҽхак арҭбаареи жәларбжьаратәи аԥарашәаратә системақәа ркартақәа рхыԥхьаӡара аизҳареи ауп. Жәларбжьаратәи аԥарашәаратә системақәа ркартақәа рыла ишьақәгылаз еиуеиԥшым абанктә операциақәа ишыжәбо ала, 2017 шықәса жәымзтәи аихшьалақәа рыла аизҳара бзиа аиуит. Ашықәс анҵәамҭазы 3 миллиардк рҟынӡа инаӡоит ҳәа Амилаҭтә банк азԥхьагәаҭа ҟанаҵоит. Акартақәа «Аԥрала» имҩаԥгаз аԥара еикәыршаратә операциақәа раԥхьатәи ашықәс азы зынӡа 152 миллионк ракәын иҟаз, иахьатәи амш азы уи 4 миллиардк иреиҳахеит. Ашықәс анҵәамҭанынӡа 7 миллиардк инарыцны иҟалар алшоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ҳрыхәаԥшуазар, «Аԥра» акартақәа рылеи жәларбжьаратәи акартақәа рылеи зыхә шәаз ахәаахәҭрақәеи амаҵзурақәеи 2017 шықәсазы 20 000 мацароуп иҟаз. 2017 шықәсазы, ишыжәбо ала, егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшымкәа азҳара ҟалеит 800 миллионк инарыцны. Ашықәс анҵәамҭа аҟынӡа ари аизҳара миллиардк аҟынӡа инаӡар алшоит. 2017 шықәсазы иҟалаз азҳара аԥарашәаратә мыругақәа реизҳара иадҳәалоуп. Уи адагьы иҭыԥыркуа акартақәа рҭыжьра амҽхак арҭбаареи жәларбжьаратәи аԥарашәаратә системақәа ркартақәа ҳтәылаҿы рхыԥхьаӡара иахьацлази. Аԥсны иҟоу икоммерциатәым Аԥсны аԥарашәарақәа раҳасабкратә ассоциациа «Аԥра» иаԥнаҵоит ассоциациа иалахәу рзы аԥҟарақәа, еиҿнакаауеит русура, уи адагьы акартақәа рҭыжьра еиқәдыршәоит. Шәахәаԥш аиҿцәажәара. Амилаҭтә ԥарашәаратә система «Аԥра» аусура шышьақәгылоу атәы еилаҳкаарц азы ҳамҩахыҵит Амилаҭтә банк ахь. Уи аусура атәы ҳзеиҭалҳәоит Илона Џьануаԥҳа. Хықәкыс иамоу амилаҭтә ԥарашәаратә система, ишԥашьақәгылоу шәусура? Амилаҭтә ԥарашәаратә система хацыркын 2011 шықәса рзы. Апарламент ирыдыркылаз азакәан ала. Иахьагьы ҳақәныҟәоит уи азакәан. Иарбан усура имҩаԥыжәго, еиҿышәкаауама, аԥҟарақәа шьақәшәыргылома, иҟашәҵои шәара хаҭала ари аԥра асистема? Аԥра ассоциациа аусура шьақәгылоуп, иалоу акредиттә еиҿкаарақәа рзы аԥҟарақәа шьақәҳарӷәӷәоит. Иара убас еиҭажьуеит ахсаалагақәа Аԥсны. Ахсаалагақәа Аԥсны аҩныҵҟа ахархәара змоу ахсаалагақәа рхыԥхьаӡара 2015 шықәсазы 22 нызқь рҟынӡа инаӡон. 2016 шықәса рзы 60 нызқь. 2017 шықәсазы иахьатәи амшқәа рҟынӡа 800 нызқь цыра. Илона, иабаҭәышьуеи ахсаалагақәа? Аҭыжьра Аԥсны анҭыҵ иҟоума, мамзаргьы ара аҭыԥаҿы? Ахсаалагақәа ҭҳажьуеит Аԥсны иҷыдоу аиқәыршәагақәа рыла. Уи ашьҭахь иҳашьҭуеит иаҿазҵаз абанкқәа рахь. Апроцент ала акартақәа рхы иазырхәо ртәы шԥаҟоу? 63% атәанчаҩцәа, 47% ауфахәы зауа, егьырҭ 3%-к Аԥсны ауааԥсыра. Илона, иахьа акарта зку илшарақәа зеиԥшрои? Иахьа акарта зку илшарақәа, иаҳҳәап, абанкомат аҟынтә аԥара ахихыр алшоит. Иара убас абанкқәа рҿы ишьақәыргылоу апосттерминалқәа рыла аԥара ахихыр алшоит ихсаалага аҟынтә. Иара убас ахсаалага ухы иаурхәар ауеит адәқьанқәа рҿы, асасааирҭақәа рҿы, ақьафурҭақәа рҿы, амобилтә еимадара рофисқәа рҿы зехьынџьара ишьақәгылоуп апосттерминалқәа. Акарта зку акомиссиа ҳәа акгьы ишәаӡом, акомиссиа зшәо анаплакҩы иоуп. Илона, шаҟа посттерминалқәа ықәгылоуи Аԥсны ахи аҵыхәеи рҿы? Иахьатәи аамҭазы 281 посттерминал ықәгылоуп Аԥсны. Ахәаахәҭратә маҵзуратә терминалқәа ракәзар, 2017 шықәса рзы ишьақәыргылоуп 180 цыра. Абанкоматқәа ракәзар, 101 инареиҳаны иқәыргылоуп. Арҭ атерминалқәа рхархәарала 2017 шықәсазы имҩаԥган 7 миллиард мааҭк. Ҳаԥхьаҟагьы иазԥхьагәаҭаны иҳамоу аусқәа маҷӡам. Иреиуоуп ҳахсаалагақәа аҳәаанырцәтә атерминалқәа рҿы аус руа иҟаларц. Иара убас SMS сервис ахархәарала амобилтә операторқәа рысчиот ахарҭәаара азԥхьагәаҭаны иҳамоуп. Акредиттә еиҿкаарақәа роуп еквайринг мҩаԥызго, урҭ роуп абанктә картақәа рыдкыларазы ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рҿы ишьақәзыргыло атерминалқәа. Абанк ахахьы иаго ацхыраареи анаплакы азыҳәан имҩаԥнаго амаҵурақәеи ртәы даҳзалацәажәеит Илона Бигәааԥҳа. Илона, ишԥашьақәгылоу шәыҟәша аусура, ауаҩы апос аппарат иоурц азыҳәан иҟаиҵар акәу? Раԥхьаӡа анаплакҩы ҳа ҳахь данааиуа еилаҳкаауеит иара асчиот ҳа ҳбанк аҟны имоу имаму. Имазар, асчиот азыҳәан иаҭаху адокументқәа зегьы-зегьы иаҳҳәоит, урҭ ааргоит, насгьы арзаҳал иара атерминал мацара иахаҭа азыҳәан арзаҳал рымаҳхуеит, уа иҟоуп иаҭаху зегьы-зегьы, иаҭаху зегьы-зегьы уа иануп, дара иаҳзаанрыжьуеит. Иаҟамзар, адокумент ирымамзар иаҭаху зегьы ирыгу раҳҳәоит, ирыманы иаауеит, ҽнак аҩныҵҟала зегьы еиқәыршәаны иҟаҳҵоит, нас рнапы аҵыҩны ицоит. Уи ашьҭахь уажәшьҭа дара рыда ҳара ҳхала иаҭаху аусқәа зегьы ҳа ҳаҩныҵҟа иҟаҵаны, нас иҳашьҭуеит Амилаҭ банк ахь, уаагьы иаҭаху зегьы ианыҟарҵалак, ианалгалак иҳарҳәоит, нас уажәшьҭа аҷкәынцәа аус адызуло абарҭ атерминалқәа ицоит аҭыԥ ахь, иқәдыргылоит, уа анаплакҩы ихаҭа иоума, мамзаргьы иара иусзуҩцәа зегьы ирзеиҭарҳәоит аус шауа, ишыҟаҵатәу, хазы иҳамоуп иара аинструкциагьы ирзаанҳажьуеит, акыр хашҭыргьы уа иахәаԥшуеит, мамзаргьы џьара уадаҩрақәак рызҵысыр, есымша ҳара ҳтелефон рзаанҳажьуеит, иаҳзасуеит, излаҳалшо ала ҳнеиуеит, зегьы ҳариашоит. Абанк ахь аԥара неиуеит, уа иахырхәоит акомиссиа, аԥара укӡом, насгьы изламаншәалоу атәы ҳзеиҭаҳәа абри анаплакҩы изыҳәан. Раԥхьаӡа акәны анаплакыҩцәа еиҳараӡак абри апосттерминалқәа зырҭахымыз иашьцылахьеит аԥара рнапаҟны иакуп ҳәа. Убри азын хәыҷык акыр иргәаԥхомызт, мчыла абри рыдыргалозшәа ргәы иабон. Аха нас ушьҭа ианеилыркаа, абрахь ашьоҭ ахь иахьаауа, абанк аҟны аԥара изоуит, ушьҭа хәыҷык аизгара аганахьалагьы ирзыманшәалоит, иаразнак аԥара рнапы аҟны иакӡом, инҵәаӡом ҳәа усгьы иаауеит, шьоукы ус рҳәоит, даара иаҳгәаԥхоит, ушьҭа ҳашьцылеит, аԥарагь ԥыҭк иаҳзеизоит, ианаҳҭаху акы азыҳәан ҳааины иаҳгоит ҳәа, уи азынгьы ирзыманшәалоуп. Изламаншәалоу, избанзар, аԥсшьаҩцәа еиҳараӡак ҳара убрахь ҳхы ҳархәоит азыҳәан, дара акыр ирзыманшәалоуп, ирҭахӡам аԥара акра, ирҭаху, дара рзын иманшәалоуп, ирымоуп зегьы, ркартақәа аԥара ҭоуп, иааит, иршәеит, ицеит, уажәы зегьы онлайн банк ҳәа захьӡу ирымоуп, иахьыршәыз зегьы ирзаауеит, SMS оума, егьиума, зегьы уа ирбоит. Уи азын ауаа рзын ишыманшәалоу ирбо ианалага, ушьҭа анаплатаҩцәа иаҳа еиӷьны иара ирыдыркыло иалагеит, аи. Аԥхьаӡа абри апосттерминалқәа аналажәгала, уажәы иршәырԥхьозар, ишԥаҟоу, амҽхак иазҳауа? Ҳамҽхак иазҳаит, ҳәарада, ус ҳҳәозар, зегь раԥхьатәи апосттерминал ықәзыргылаз Аԥсны ҳара ҳбанк ауп. Уи аахижьҭеи акыр ирацәахеит, ушьҭа 300 атерминалқәа ҳзықәгылоуп Аԥсны зегьы иахьынаӡааӡо, Аҟәа мацара акәымкәа, егьырҭ ақалақьқәа зегьы рҟны иаҳзықәгылоуп. Анаплакыҩцәа излазгәарҭо ала, апосттерминалқәа абизнес маҷ азыҳәаны даара иманшәалоу, русура еиӷьызтәуа акоуп. Иаҳа уеиҿнакаауеит, насгьы еиҳа ирацәаны аахәаҩцәа аднаԥхьалоит. Уи адагьы аҳасабырбараҿы ироуа ахашәалахәы ииашан аарԥшраҿы ицхыраагӡоуп. Еиҳа инарҵауланы аинформациа арԥшуп анеистәи анҵамҭаҿы. Абанкқәа анаплакыҩцәа ирыдыркыло апосттерминалқәа шоит ҩ-хкыкны: истационартәу, иеиҭауго. Истационартәу еиҳарак рхы иадырхәоит ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рҿы, иеиҭауго иахьныҟәырго ақьафурҭақәеи ақаҳуажәырҭақәеи рҿоуп, уи даара иманшәалоуп аҭаҩцәа рзыҳәан. Аиашазы, иҟоуп ауаа макьана ибзианы аилкаара змам шаҟа иманшәалоу ари иеиуоу аформа ахархәара, иҟалап ари аус еиӷьны аларҵәараҿы аӡыргара еиҳа иаҭахызар. Еквайринг ибзианы иҿиарц азыҳәан иаҭахуп анаплакыҩцәа еиҳа ирацәаны апосттерминалқәа ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рҿы идыргылаларц азы. Аахәаҩцәа лассы-лассы акартақәа рхы иадырхәалар, еквайринг иҿиоит. Еиҭахгьы иазгәаҳҭар ҳҭахуп акарта зку ауаҩы ахәшәара анымҩаԥиго акомиссиа ҳәа акагьы шихырымхуа, ахәаахәҭратә ҭыԥ зтәу анаплакҩы иоуп абанк ахь акомиссиа зшәо. Ҳәарада, акартақәа ахархәара еиҳа имарианы иазнеиуеит аҿар, урҭ аамҭа иашьашәалоу амыругақәа ибзианы ирыдыркылоит. Схы иасырхәоит акарточка, избан акәзар, акыр иманшәалоуп, сахьыҟазаалакгьы схы иасырхәар ҟалоит, еиуеиԥшым адәқьанқәа рҿы унеилак уаҟа иҟоуп, амаҭәақәа ааухәозар, афатә ааухәозар, зехьынџьара иҟоуп, нас еиуеиԥшым акрыфарҭақәа рҿгьы уаныҟоу иушәар ҟалоит, уи азыҳәан сгәы иаанагоит, ари акыр иманшәалоуп, нас аԥарагьы уџьыба иҭаҵаны иугар иаҭахӡам, избан акәзар, рызегьы акарточка аҟны иҟоуп. Сгәыӷуеит, ҳаԥхьатәи аамҭа азыҳәан ҳара алшара ҳауеит абарҭ акарточкақәагьы еиуеиԥшым атәылақәа рҿгьы ҳхы иаҳархәар, абарҭ Апра карточка Аԥсны абанк иҭнажьуа, егьырҭ атәылақәа рҿгьы ҳхы иаҳархәоит. Ус зынӡаск иманшәалахоит. Атәанчаҩцәа ракәзар, урҭ абжеиҳан изышьцылам аформала аԥара аныхра усҟак ирзыманшәалам. Иҳәатәуп, абанкомат аҿы анапынҵа ԥара ыҟамзаргьы, ишумоу алшара, адәқьан аҿы унеины, иумоу абанктә картала иуҭаху ааухәар, мамзаргьы еиуеиԥшым амаҵзурақәа рыхәашәара. Ҳара ҳазҭааз адәқьан аҿы излаҳарҳәаз ала, апосттерминал аргылара ахәаахәҭра ус аҿы ихымԥадатәиу акоуп, ауааԥсыра лассы-лассы иадҵаалон азы идмыргылар ауамызт. У нас очень часто пользуются покупатели карточками. Летом, конечно, пользуются побольше, потому что у нас отдыхающие. А так теперь они как бы уже знают, что можно карточками воспользоваться, и очень часто. Атерминалқәа рықәыргылараҿы еиҳа азҿлымҳара арҭоит ахәаахәҭра знапы алаку анаплакыҩцәа. Урҭ рышьҭахь ицоит акрыфарҭақәа, ақьафурҭақәа, урҭ аҩба ирышьҭагыланы инеиуеит асасааирҭақәа. Аԥсны ԥсшьара иаауа ауааԥсыра еиҳарак рнапы иакуп жәларбжьаратәи аԥарашәаратә системақәа ркартақәа. Бзиара жәбааит. Лассы-лассы рхы иадырхәома шәара шәҿы иаангылоу асасцәа апос-терминал? Ааи, лассы-лассы рхы иадырхәоит, ҳара ҳпос-терминал аҿы иҳадаҳкылоит акартақәа Visa, Mastercard, ажәларбжьаратәи акартақәа. Аԥсшьаҩы иаҳа изыманшәалоуп картала аԥарашәара, анапынҵа аԥара ныҟәгара аасҭа. Ари азҵаараҿы, ҳәарада, ашәарҭадара атемагьы ыҟоуп. Еквайринг шоит хы-хкыкны: ахәаахәҭратә, амобилтә, аинтернеттә. Аԥсны ахархәара змоу ахәаахәҭратә еквайринг ауп, иаарласны амобилтәгьы ҟалар алшоит. Иахьатәи аамҭазы абизнес еквайринг аҿиара амҩа иануп. Уи аус атәы ибзианы издыруа Сухум банк анапхгара ахантәаҩы Дауҭ Агрба даҳзалацәажәеит ари абизнес иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа рбанк аҿы амҽхак зеиԥшроу. Шаҟа пос-терминал ықәнаргылахьоу шәара шәбанк, аԥхьаҟагьы шаҟа шәгәы иҭоу иқәшәыргыларц? Иахьатәи амш угозар, иахьатәила атерминалқәа иаҳзықәгылоу 170 инреиҳауп. Иахьатәи амш азыҳәан ақәыргылара ҳаҿуп, есқьынгьы хәыҷы-хәыҷла ԥхьаҟа ҳцоит. Уи уажәы иаразнакала ирацәаны иқәҳаргылоит сҳәар, сиашахаӡом, имцхоит, аха нас 10, 20, 15, хымз, ԥшьымз рыла иқәҳаргылоит атерминал, избан акәзар, нас, аурыс иҳәашьа, спрос ыҟоуп. Изҭахқәоу рацәаҩхо иалагеит, еиҳараӡак абри угозар, нас, атурист сфера иаҵанакуа Гагра араион, Афон ҿыц, убрахьала еиҳа ирацәахеит, избан акәзар, атуристцәа иаҳзаауа реиҳараҩык иркуа акартақәа роуп. Аԥара рыманы иааӡом, иаҟәыҵхьеит. Ижәдыруеит, нас, уи изыхҟьо амзызқәа иаҳа иманшәалоуп, иаҳа иахьатәи амш иацныҟәоит. Убри аҟнытәи, нас, иаҳҳәап, уажәы 2015 шықәса ҳаналагоз 20 цыра ҳамазар, иахьа, нас, 170, ишысҳәаз еиԥш, инреиҳауп. Рызегьы аус руеит. Еиҳа рхы иазырхәода ари атерминалқәа, амаҷу абизнес напы алаку роума, мамзаргьы? Иқәзыргыло ракәзар, зыӡбахә ҳәо, иашоуп, амаҷ абизнес иалаку роуп, торговый обиектқәа, нас ахахәҭратә обиектқәа змоу роуп, ауаа ахьнеиуа, афатәқәа ахьаархәо, мамзар егьырҭ аалыҵқәа, нас атурист сфера аҟныгьы иара асасааирҭақәагьы угозаргьы рҟны иахырхәоит, ихы иадырхәоит, аха уаҟа еиҳа имаҷуп. Ишысҳәаз еиԥш, уаанӡа асасааирҭақәа рҟны атуристцәа аннеиуа, аԥсшьацәа аннеиуа, зны аԥара ршәоит, нас иаауеит, апутиовкақәа рыла иаауеит, убри аҟнытәи нас уаҵәҟьа изшәо маҷуп. Шәара шәбанк иқәнаргылаз апос-терминалқәа рыла иаҳҳәозар, шаҟа аԥара еикәыршарыла иахгахьеи? 2015 шықәса ҳаналагоз, ашықәс дуӡӡа рыҩнуҵҟа 29 миллион раҟара убри атерминалқәа ирхысны аԥара цеит. Вот. 2016 шықәса угозар, усҟан шьҭа 75 миллион инреиҳаны апос-терминалқәа рыла ауаа нас ахархәара арҭеит, акартақәа ирыбзоураны, убри апос-терминалқәа ирыбзоураны. Иахьатәи уажәраанӡа, нас ашықәс макьана инымҵәаӡацт, аха иахьа уажәраанӡа сентиабр 1, октиабр 1 угозар, иахьа 62 миллион ииасхьеит убри атерминалқәа рыла. Иаҵанакуа, нас, шьҭа еилаҳкаар ҟалоит, ашықәс анҵәамҭазы 75 миллион инреиҳаны иҟалоит, 80 миллион инреиҳахоит ҳәа убас сара, нас, излазбо ала иҟалоит. Иаҵанакуа убри ауп, нас, ахархәара азҭо еиҳахоит есышықәса. Ҳара ҳауаажәларгьы акартақәа змоу иахьа, аулафахәы зауа, хәыҷы-хәыҷыла еилыркаауа иалагеит, акарта аԥара амацара аҭыхра акәымкәа, ухы архәара ҽакала иауҭар шалшо. Иҟаҵатәуи аеквайринг иаҳа иҿиарц азыҳәаны, ари абизнес иамоума ауадаҩрақәа? Ауаа рҟны инагалатәуп. Уи иназго дара рхала ираҳауеит, нас аӡәы иазҵаауеит, эффект цепочки ҳәа иамоуп. Аӡәы диазҵаауеит, уара иҟауҵо иазууеи акарта ҳәа. Ианиеиҳәалак, нас иаргьы днеиуеит. Шьоукы аннеилакгьы, иара адәқьанқәа рҟны иара игылазаргьы ирбаӡом. Ирбаӡом, избан акәзар, изакәу рыздырӡом. Аха знык, ҩынтә, хынтә, нас иаԥхьа игылоу инишәалак, нас иаргьы акарта имазар далагоит. Убри апроцесс иара апроблема ҳәа иуҳәозар, проблема ӷәӷәа ҳәа акгьы амаӡам. Иара ахархәара. Проблемас иҟоу аамҭоуп. Аамҭа иара атәы гоит, хәыҷы-хәыҷыла нас ишаҳбо ала хышықәса рыла, 150 процентк инеиҳаны есышықәса ишацло ҳбоит. Иаҵанакуа убри ауп апроцесс бзианы ицоит ҳәа. Егьыс иара атерминалқәа угозар, ахәқәа нас иара ахаҭа абанк иахәаны иқәдыргылароуп. Иаԥсоуп 25, 30 нызқь мааҭ иаԥсоуп, уи ҳәара аҭахума, нас, иаҳҳәап, ирацәаны иқәургылозар, аԥара маҷымкәа изоушьҭтәуп. Амилаҭ банк иазгәарҭоит убри аҩыза азҵаара ацхыраара иалагӡаны аҟәрышь ҳзаурышьҭырц, ирацәаны иаразнак иаахәаны убри апроцесс хәыҷык ҳнақәыӷәӷәаны идәықәаҳҵаратәы. Аха дара ргәы, нас, ишаҳбо еиԥш, еилкаауп, апотенциал иҵегьы даара ирацәоуп, иҟауҵаша маҷӡам. Уи уажәы ҳара иаҳбоит ҳпоказательқәа, нас, ҳара ҳгәы иахәоит, аха зегь дароуп, иара Аԥсны зегьы иугозар, даара имаҷуп. Иҟоуп ирацәаны убарҭ анаплакқәа маҷқәа, ахәаахәҭрақәа ихықәыргылатәу. Убри азыҳәан, нас, иҟалоит убри аҩыза азҵаара ҳахәаԥшырц. Аеквайринг хкқәа рыла ишоит, иҟоуп абри иаҳбац терминал, иҟоуп амобилтә эквайринг ҳәа. Убри Аԥсны иаларҵәара Убри мобильный эквайринг макьана Аԥсны аус ауӡом, избан акәзар, алшарақәа, абри ҳапра иҳамоу акарта, алшарақәа нагӡаны макьана ҳхы иаҳархәарц аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Изызку, изыхҟьо амзызқәа рацәаҩуп. Уи обиективтә, асубиективтә уҳәаргьы ҟалоит, анасгьы уҳәоит, аха аусура иаҿуп, ҳаргьы ҳганахьала убас азҵаара ықәҳаргылоит, иара абри апра аҟны иқәҳаргылоит, убри мобильное приложение ҳәа изыхьӡу ҳҭахуп аус ауларц, макьана аус ауӡом. Акартала иахьатәила ателефон иумала акымзарак акгьы узыҟаҵаӡом, уи фактуп, аха уаҵәы, уаҵәы ашьҭахьтәи усуп, ааигәа-сигәа иӡбахоит ҳәа убас сгәы иаанагоит. Аус адаҳулоит ҳаргьы, аус адаҳулоит апра аҩныҵҟала, аус адаҳулоит ҳбанк аҩныҵҟала. 2018 шықәса иналагӡаны аусура иалагап ҳәа убас сгәы иаанагоит. Уажәы зҵаарак ықәгылоуп, раԥхьаӡа инаргыланы абри аурыс система Мир ҳәа иҟоуп, убри аурыс система Мири ҳапреи еизакны аусура иалагаразы ҳәа аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит, убри аҟнынтәи уаанӡа макьана ҳамнеиӡацт. Убри амобилтә зышәҳәо, уи настәи усуп, аҩбатәи, иаҳҳәап убас. Иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ааи, аҩбатәи етапуп, аха даара иманшәалахоит, ҳәара аҭахума, уаҩ изаҳа џьаргьы дымнеикәа, ителефон кны ииҭаху-ааихәо иҟалара уи бзиахоит. Иахьатәи амш иацныҟәоит. Акартақәа зқәу рзыҳәан иҟоуп АСМС маҵзура. Уи ухы иархәаны иулшоит картак аҟынтәи даҽа картак ахь аԥара аиагара, насгьы ари амаҵзура ала игәоуҭар ауеит убанктә хыԥхьаӡара аҭагылазаашьа. СМС маҵзура ухы иархәаны иумоуп алшара акарта аусура аанкыларагьы. Ажәакала, еквайринг анаплакҩы феида изалоуп, акарта зқәу ауаҩы изыҳәаны аманшәалара зцу усуп. Иаамҭоуп арубрика «Аекономикатә терминқәа ржәар». Иахьа ҳажәақәа зегьы абанктә система аусура иазкуп. Иҭыԥырку, аԥареикәыршара, абанктә карта, абанктә хыԥхьаӡара, анапынҵа ԥара. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, иаашәышьҭла шәызҵаарақәа ҳелектронтә почтахь. Иахьазы ишәыдаҳгалаз абри ауп. Абзиараз, шәнапы злаку аусқәа рҿы шәманшәалаз, шәхашәалахәы аизҳара амаз.